Certains aliments d'automne changent le sommeil. Ils modifient la mélatonine, la température et même vos phases de sommeil profond. Par exemple, les graines de courge boostent le tryptophane et le magnésium, que votre cerveau transforme en sommeil et en calme. Le gibier, lui, rassasie sans plomber la nuit, sauf s'il est trop gras ou mangé trop tard. Et certains champignons vous rechargent même en vitamine D2. Alors oui, votre assiette d'automne peut devenir votre meilleure routine du soir, mais il faut connaître les règles. Info bonus en description et dans la vidéo. Merci d'avoir regardé et de liker et partager. Maintenant, suivez les pros du sommeil pour mieux dormir naturellement.